Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 1 kilo kıyma ile kurutmak yok, bekleme yok, makine yok, pratik bir yöntemle hazırlayıp hemen sucuğumuzu dondurucuya kaldıracağız. Bir gün sonra hemen dilimleyip pişirip yiyeceğiz. Dediğim gibi çok pratik arkadaşlar. Yapımına geçiyorum sizlere daha fazla bekletmeden. Kıymayı dana kıyma kullanıyorum arkadaşlar. Böyle 1 kilo kıymanın içinde en az 200-300 gram da iç yağ olması gerekiyor. Mutlaka sucukta biraz yağlı olması güzel oluyor. Böyle pişerken cızır cızır biraz kendi yağsını vermesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ne kadar da baharat kullanacağımı söyleyeyim. Dolu dolu 1 yemek kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı dolu dolu tuz, 1 baş sarımsak, 1 yemek kaşığı yeni bahar, 3 yemek kaşığı kırmızı biber, 2 yemek kaşığı da pul biberim var. Bunları videonun alt kısmına hepsini tek tek yazacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle sarımsaklarımızı rendeleyerek başlayalım. Sarımsaklarımızı rendeleyelim. İsterseniz dövebilirsiniz. Fark etmez. Sarımsağını rendeledikten sonra şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Karabiber, kimyon, tuz, yeni bahar, pul biber, kırmızı biber. Kırmızı biberi az gelirse biraz daha ilave edebilirim. Şimdi yoğurmaya geçelim. Kanalımda çok güzel tavuk sucuğu tarifi de var arkadaşlar. O da çok lezzetli oluyor. Hem de yapımı da çok kolay. Ona da bakıp ondan da yapabilirsiniz. Hem pratik hem de lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi sucuğumuzu en az 20 dakika özleştirene kadar yoğuralım. Üzerinden tekrardan 1 yemek kaşığı da kırmızı biber ilave ediyorum. Kırmızı biberi birazcık az geldi. Yoğurmaya devam ediyorum. Sucuğumu 15-20 dakikaya yakın yoğurdum arkadaşlar. Bayağı bir özleşti. Şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi daha bir dolapta beklettikten sonra bir 5-10 dakika daha yoğuracağız. Toplam yarım saate yakın yoğurmuş olacağız. Şimdi şöyle toparlayalım. Ben Kurban Bayramı geldiğinde arkadaşlar böyle 4-5 kilo yapıyorum. Buzluğa koyuyorum. 6 ay hatta 1 yıla kadar hiçbir şey olmuyor. Bozulmuyor. Kullanabilirsiniz. O şekilde hazırlayıp bol bol yapabilirsiniz Kurban Bayramı'nda. Şimdi dolabıma koyuyorum. En az 4 saat dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa daha fazla dinlendirebilirsiniz. Daha da güzel olur. Şimdi en az 4 saat bekletelim. Sucuğumu 4 saate yakın dinlendirdim. Dolapta. Şimdi şöyle bakalım, iyice sertleşmiş. Tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Böyle bir 10 dakikaya yakın tekrardan yoğuracağım. Sucuğumu tekrardan 10 dakikaya yakın yoğurdum arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Toplamda 25 dakika, yarım saate kadar yoğuralım. Şimdi hazırlamaya geçiyorum. Şimdi hazırlamak için böyle bir streçe ihtiyacımız var. Streçi bu şekilde masanın üzerine açalım. Şöyle de hazırladığımız sucuktan bir parça alalım. Biraz fazla geldi. Şöyle kopartıyorum. Bıçakla keselim şuradan fazla gelenini. Geçen yılda tarifini vermiştim arkadaşlar.
Deneyen takipçilerimiz çok beğendiler. Artık hazır almaya son, kendi sucuğumuzu kendimiz yapacağız diyen takipçilerimiz oldu. Hiç günlerce kurutmayı beklemeden bu şekilde pratik bir yöntemle hazırlıyoruz. Bir gün bekletip yemeye başlıyoruz arkadaşlar. Kurutma her yerde kurumuyor, her ortamda kurumuyor. Hele bir de bulunduğunuz ortam rutubetliyse asla kurumaz. Şimdi buradan düğüm atıyoruz. İyice sıkıştırdıktan sonra kalıp aldırıyoruz. Elimde eldiven olduğu için biraz düğüm atmam zor oluyor. Düğüm attıktan sonra tekrardan bu tarafa sıkıştırıp sucuğumuzu kalıp aldıralım. Tekrardan buraya da düğüm atalım. Fazla gelen streçleri şu şekilde keselim. Bir tane de halka sucuk göstereceğim. Halka sucuk yapmak için streçi büyükçe açalım. Bu kadar yeterli. Şimdi hazırladığımız sucuktan alıp şöyle koyalım. Bir parça daha alalım. Streçimizin fazla gelen kısmını keselim. Şöyle yaparken burada bir sıkıştıralım. Güzelce kalıp aldıralım. Hepsini dolamamıza gerek yok. Fazla gelen streçi buradan keselim. Şimdi bu şekilde ortalara doğru elimizle şöyle çektirelim. İyice sıkışsın. Kalıbı çok güzel alsın. Dilimlerken dağılma yapmasın. Şöyle döndürelim. Böyle döndürdüğümüzde çok güzel kalıp alıyor. Böyle yaptıktan sonra ip ucunu birleştirip bağlayalım. Gördüğünüz gibi bu kadar. Evde sucuk yapmak kolay. Çok güzel kangal sucuğumuz oldu. Fazla gelen streçini keselim. Hepsini bu yöntemle hazırlayalım. İsterseniz kangal, isterseniz bu şekilde dilediğiniz gibi, ister böyle, ister bu şekilde ya da böyle benim gibi karışık da hazırlayabilirsiniz. Hangisi size kolay geliyorsa önemli olan lezzetidir. Hepsini bu yöntemle hazırlayalım. Sucuklarımın hepsini hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel, mükemmel oldular. 1 kilo sucuktan bir sürü sucuk çıkarttık. 1 kilo kıymanız varsa mutlaka bu sucuğu deneyin diyorum. Lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Hem de gördüğünüz gibi çok pratik. Bunlar da kangal sucuklarımız. Şimdi marketten bir tanesini almaya kalksam 30-40 TL'den aşağı alamayız. Bu şekilde pratik bir yöntemle hazırlayıp ev yapımı sucuğumuzu afiyetle tüketebiliriz. Kısacası sizlere pişirmesini de tarif edeyim. Şimdi bunu dondurucuya kaldıralım. Bir gün beklettikten sonra yemeğe hazır. Bir tane çıkarırsınız ya da 2 tane, ne kadar ihtiyacınız varsa. Buzu erimeden streçini çıkaralım. Dilim dilim doğrayıp tavaya dizip ister yumurtalı ister sade bu şekilde tüketebilirsiniz. Kanalımda diğer sucuk videomda pişirilişini de gösterdim arkadaşlar. Bu şekilde de kısaca anlatayım dedim. Pişirmesi de bu yöntemle çok güzel oluyor. Mutlaka buzu erimeden dilim dilim doğrayın. Buzu eridikten sonra tabii ki elbette kurutmadığımız için dağılır. Ama buzuyla doğradıktan sonra asla dağılma yapmıyor. Diğer sucuk videomda da pişirilişini göstermiştim. Kanalımda da tavuk sucuğu tarifim var.
Ona da bakıp ondan da yapabilirsiniz. Bugünlük tarifim bu kadar arkadaşlar. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.